Go raibh míle maith agat, Amber, agus Yeah, bhuel, níl a fhios agam anois, caithfidh mé cloí leis an am, mar sin de, níl, ní hé gur dianstaidéar ar bith ná dian-anailís ar bith a bheas anseo ach cineál de, is dócha gur suirbhé den chuid is mó agus ní hé go bhfuil cuid mhór tochailte déanta chuige seo ach shíl mé go raibh sé tábhachtach rud éigin a rá faoin traidisiún seo, faoi thraidisiún na scríobhaithe agus an sampla atá agam ná scríobhaithe na hochtú haoise déag agus na naoú haoise déag go háirithe. Shíl mé go raibh sé tábhachtach sin a lua insa chomhthéacs ina bhfuil muid ag caint inniu, go díreach. So, ar dtús tá. Bhuel, go hiontach achomair, tá cúpla pointe atá mé ag iarraidh chur chun tosaigh is dóigh nach bhfuil na spéaclaí uaim. Ní athbheochan ach athbheochana agus traidisiún athbheochana atá againn. Agus is dócha go mbíonn an bhéim i gcónaí ar ar an tréimhse seo a tharla idir na 1880idí, 1890idí agus 1920idí agus go mbíonn an t-iomrá i gcónaí ar Yeats agus ar Gregory agus ar mhacalla bheag daoine a bhí chun tosaigh ins an athbheochan áirithe sin. Ach ar chúl na hathbheochana sin, bhí go leor athbheochan eile ann agus go leor de na daoine sin ní bhfuair siad riamh aitheantas ná níor ní bhfuair siad riamh an chreidiúint a bhí ag dul dóibh. Baineann athbheochan na Gaeilge, dar liom fosta, le rud i bhfad níos mó ná an Ghaeilge amháin. Sílim go bhfuil. go bhfuil sé iontach tábhachtach na hathbheochana seo a chur i gcomhthéacs i bhfad níos leithne a bhaineann leis an tábhacht atá ann le le sintéis a dhéanamh le rudaí a tháinig romhainn agus agus leis an tsúil chun tosaigh. I gcás na Gaeilge, bhí athbheochan ón taobh istigh ann agus sin, is dóiche, An príomhphointe atá agam anseo, ní hé go raibh ar dhaoine fanacht le go dtiocfadh leithéidí Yeats agus Gregory le haitheantas éigin a thabhairt don rud a bhí acu, go díreach thuig siad féin go maith ón taobh istigh. Mar sin de, go raibh an seachadadh agus an athnuachan seo sa traidisiún liteartha ag dul i bhfad siar. Ceangal díreach fosta, ba mhaith liom a lua, ó tharla sa chomharsanacht seo muid, tá ceangal díreach ann idir traidisiún athbheochana Bhéal Feirste sa naoú haois déag agus bunú chraobh Bhéal Feirste de Chonradh na Gaeilge in 1895. So shíl mé go mbeadh sé tábhachtach an sampla áitiúil sin a lua fosta. So, go díreach, tá cuid de seo pléite agam sa leabhar seo, Revivalism in Modern Irish Literature. Tá píosa beag againn in 1837 sa Newsletter agus nuair a bhí cuid de na daoine atá sa tseomra seo i mbun fheachtas Acht na Gaeilge agus an Dream Dearg, ní bhfuair siad mórán tacaíochta ar chor ar bith ón Newsletter agus níor athraigh sé sin ó shin. Ach in 1837 bhí eagarthóir ar an Irish Newsletter a raibh, Belfast Newsletter gabh mo leithscéal, a raibh Gaeilge an-mhaith aige agus a raibh lámhscríbhinní aige agus a raibh tuiscint mhaith aige ar thábhacht an traidisiúin sin. Agus tá an píosa seo ann ó Births, Deaths, Marriages, Obituaries in 1837, on the 17th instant, so sin mí na Bealtaine 1837, at Croc Buí in the North Liberties of Cork, Mícheál Óg Ó Longáin, aged 72 years, from the early age of 18, he devoted himself in a, in a particular manner to the study and culture of his native language. He composed several pieces and transcribed nearly 300 volumes of Irish manuscripts, thus rescuing from destruction several rare and curious specimens of the ancient literature of Ireland. So, iontach tábhachtach go bhfuil aitheantas tugtha ansin ach is beag, is beag dáiríre den, den chineál sin a fuair Mícheál Ó Longáin, is dócha an scríobhaí ba bhisiúla lena linn. Ó thaobh cúrsaí ama de, níl mé fá choinne cuid mhór ama a chaitheamh ach as Béal Átha Maoir, Carraig na bhFear, i gContae Chorcaí. Meastar go raibh sé, mar a deirim, ar an scríobhaí ba bhisiúla lena linn. Bhí 4 ghlúin de mhuintir Longáin ina scríobhaithe, ach i gcás Mhíchíl, fuair a athair bás nuair a bhí sé an-óg agus theagasc sé scríobh na Gaeilge dó féin. Mar sin de, sílim go bhfuil sé sin iontach tábhachtach fosta gur gur thosaigh sé leis féin, dáiríre, agus bhí sé sna hÉireannaigh Aontaithe. Bhí sé ar a thathaint in 1799. Chum sé Maidin Luain Chincise agus Buachaillí Loch Garman faoi an tréimhse sin. Agus mar sin de, tá duine anseo go díreach a thuig go maith an tábhacht a bhí leis an rud a bhí sé a dhéanamh maidir le bheith ag scríobh. Nó luann sé i gcás amháin, faoi an tábhacht a bhí leis an obair a bhí sé a dhéanamh mar scríobhaí le nach gcaillfeadh an Ghaeilge agus nach dtitfeadh sí sa dorchadas. Danartha seo an dearmaid agus mar sin de bhí tá ráiteas againn uaidh ina dtuigeann sé féin, ina léiríonn sé cén misean a bhí aige. Chomh maith leis sin bhí sé an-pholaitiúil mar a thuigeann sibh go díreach agus é ina bhall de na hÉireannaigh Aontaithe. Is níl mé fá choinne a rá inniu go bhfuil gach scríobhaí ina phoblachtóir agus is eisceacht dáiríre a bhí in Mícheál Óg Ó Longáin ar go leor dóigheanna. Agus níos faide anonn faigheann tú leithéidí Bernard Ó Tomaltaigh i nDroichead Átha a chuir Gaeilge ar God Save the Queen agus ansin tá Robert Shipboy McAdam anseo a bhí ina scríobhaí chomh maith le bheith ina phátrún agus scríobh sé féin véarsa don Bhanríon Victoria agus í ag teacht go Béal Feirste. Mar sin de ní bheidh mé ag rá go bhfuil gach scríobhaí ina ghníomhaí polaitiúil fosta ach is cinnte go raibh an traidisiún polaitiúil sin intuigthe ag go leor leor acu agus go raibh sé, go raibh gníomh curtha leis sin i gcás Mhíchíl Óig Uí Longáin mar dhuine a bhí páirteach ins na hÉireannaigh Aontaithe ina am féin. Just go díreach le filleadh ar William James McKnight, deir sé i píosa a scríobh sé do The Belfast Newsletter anseo in 1832, dúirt sé, Belfast rescued the harp from oblivion and to perfect its fame a revival of the Irish language and the Irish literature is only wanted. Samhlaigh líne den chineál sin sa Newsletter sa lá atá inniu ann. B'iontach liom dá dtarlódh sé ach bhí sé sin bunaithe ar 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 rud a bhí iontach soiléir ag McKnight ag an am agus thosaigh sé sin le Tionól na gCruitirí in 1792, to revive and perpetuate the ancient music and poetry of Ireland. Ach bhí sé ag caint ar The Ulster Gaelic Society a bhí bunaithe go díreach le ceithre bliana nuair a scríobh sé an méid sin. Agus seo an píosa atá i gceist, The Ulster Gaelic Society. Tá píosa ag anseo ag an tús. Dán de chuid Airt Mhic Cumhaigh, ceantar Bhláithín anseo ag deireadh chuala muid caint an-mhaith ansin faoi thraidisiún dheisceart Ard Mhacha. Aisling Airt Mhic Cumhaigh, Cluinim an Ghaeilge uilig á dtréigfeáil agus caismirt Bhéarla ann i mbéal gach aon go díreach agus seo nuair a chuaigh Mac Cumhaigh go Binn Éadair. Ach ní raibh eagrán ar bith de fhilíocht Airt Mhic Cumhaigh ar fáil ag an am, so cén áit a bhfuair McKnight an líne sin go díreach? Ó lámhscríbhinn is dóiche a bhí ina sheilbh. Déarfainn gur sin nó go díreach ó thraidisiún béil. Anois, traidisiún na scríobhaithe sa naoú haois déag agus san ochtú haois déag, ba mhaith liom go díreach cúpla rud a lua. D'fhéadfá go leor samplaí den chineál seo a fháil. Seo an Teagasc Críostaí, 1736, lámhscríbhinn anseo a bhfuil sé seo scríofa ag an tús, Is cloíte agus is bocht an cás d'aon neach de bhur ní ar bith d'fhíor-léann agus nach fios dó teangaidh dhúchais féin do léamh nó do scríobh. Agus ar an ábhar sin ba chóir do gach duine againn a bhfuil tuigse insa teangaidh chéarna cuidiú lena chéile ionas go dtabharfaimis í chun úsáide leis arís ó chailleamar re forneart éiriceach. As déanann an t-aistriúchán Béarla ansin agus It is a pathetic situation for anyone who has acquired any sort of true learning not to be able to read or write his native language, and for that reason all of us who have an understanding of that language should help each other so that we can bring it back to use again since it was lost to us through the force of heretics. Agus is dóigh féin san am sin Luaitear an focal eiriceach go minic mar chineál de shorthand, mar a déarfá, do Phrotastúnaigh ach chomh maith leis sin don rud eile seo, go díreach don dearcadh uile polaitiúil seo, an traidisiún uile polaitiúil seo nár bhain le leithéid an scríobhaí seo. Tá fear anseo, creidim, a bhfuil go leor scríofa aige faoi faoi an duine seo, Aodh Buí Mac Cruitín, Vincent Morley, mura bhfuil dul amú orm, tá sé anseo agus níl mise ach ag déanamh achoimre iontach gairid ar an méid atá ag leithéidí Vincent anseo. Scríobhaí as Contae an Chláir, ball de Chiorcal Uí Neachtain ar feadh tuairim is 10 mbliana, Ciorcal scoláirí Gaeilge a bhí i mBaile Átha Cliath ins an ochtú haois déag. Scríobh sé Brief Discourse in Vindication of the Antiquity of Ireland, bunaithe ar Foras Feasa ar Éirinn le Seathrún Céitinn. Agus maidir le dioscúrsa frithchoilíneach agus le dúshlán a thabhairt do staireolaíocht an choilíneachais, ba é an Céitinneach is dóiche an duine is mó a rinne gníomh insa threo sin. Maidir leis an réamhfhógraíocht a rinneadh don tsaothar seo le Mac Cruitín, d'fhág sé sin gur chuir Sir Richard Cox. go neamhghleách i bpríosún Newgate é ar feadh bliana, b'eisean an Príomh-Ghiúistís, bhí cúram na cinsireachta polaitiúla air agus bhí a leabhar féin Hibernica Anglicana damnaithe ag Mac Cruitin in A Brief Discourse. Mar sin de, seo fear a d'fhulaing dá bharr a. ní amháin a cheirde ach a thuairimí. Agus an cineál seo a bhí ag a bhí ag Richard Cox, ag cáineadh na staraithe dúchais, The very truths they write do not oblige our belief because they are so intermixed with impossible stories and impertinent tales that it is exceedingly difficult to distinguish which is the history and which the fable. Agus dúirt sé faoi Sheathrún Céitinn agus Foras Feasa, It's an ill-digest heap of very silly fictions. Ar an ábhar, b'fhéidir, go raibh leithéidí scéaltaí faoi Labhraí Loingseach a raibh cluasa capaill air, ach an tuiscint a bhí ag an Chéitinneach, is tuiscint iontach comhaimseartha a bhí ann fosta ag an am, go raibh gach rud a bhain le stair an chine go díreach idir fhinscéalta agus agus stair chruaidh, b'fhéidir go ndéarfaimis, go raibh baint aige sin uilig le hábhar agus Foras Feasa an teideal féin, insíonn sé sin an méid sin dúinn. Anois, tá mé ag smaointiú ar an am agus níl agam ach níos lú ná 5 bhomaite. So, an naoú haois déag agus Béal Feirste, sílim go bhfuil sé tábhachtach filleadh ar an áit ina bhfuil muid. Tá go leor leor staire fá oirthear méaróige den fhoirgneamh seo. Athbheochan na Gaeilge i mBéal Feirste sa naoú haois déag, bhí Cuideachta Ghaeilge Uladh ann agus Ulster Gaelic Society, sin an rud ar scríobh William James McNevin faoi, chan William James Montgomery, bhí mé ag caint air sin sa tseisiún dheireanach, sin an rud ar scríobh James McKnight faoi, an cumann a bhunaigh an Dr James McDonnell i gcuideachta Robert McAdam agus Reuben Bryce. mar rúnaithe agus is ag tagairt dó sin a bhí sé ins an phíosa sin a scríobh sé do Newsletter. Ach tá ceangal díreach idir an dream seo i 1918 go 1928 agus in 1882, nó an rúnaí a bhí ar The Ulster Gaelic Society, Reuben, Reuben Bryce, beirt acu, McAdam agus, agus, agus Bryce, bhí siad beirt beo in 1882 agus chan amháin sin, bhí Bryce, páirteach in sa sa ghrúpa seo Comhlucht Chlanna Ghael, the Philo Celtic Society, agus bhí McAdam ar chuid de na cruinnithe a bhí acu. Níl rud ar bith scríofa dáiríre faoi seo. Tá tá tochailt déanta agam féin, níl ann ach dáiríre, tá tá sé furast go leor, d'fhéadfadh duine ar bith a fheiceáil anois ins na sean-nuachtáin, tá go leor tuairiscí faoi na himeachtaí a bhí acu. Ach feiceann tú, má amharcann tú ar na baill, feiceann tú go bhfuil go bhfuil baint dhíreach idir Cuideachta Ghaeilge Uladh agus Comhlucht Chlanna Ghael agus ansin idir 1882 agus 1893 nuair a bunaíodh Conradh na Gaeilge, bhuel dhá bhliain ina dhiaidh sin a bunaíodh an chéad chraobh i mBéal Feirste, 1895. Tá cuid de na daoine céanna ins an dá ghrúpa sin. So mar sin de tá ceangal díreach ansin agus ceann de na chéad rudaí a rinne Conradh na Gaeilge anseo, ná gur gur chuir siad feis ar siúl ina raibh stair na Gaeilge agus stair na hAthbheochana á taispeáint acu ag ag an fheis seo. Mar sin de, thuig siad, ok, tugtar tús áite do Chonradh na Gaeilge i scéal Athbheochan na Gaeilge agus tá an-chiall leis sin ach Thuig na daoine ins an am, thuig siad go raibh siad ag tógáil ar rudaí a bhí déanta ag daoine eile rompu agus sílim go bhfuil sé sin an-tábhachtach. Díreach mar fhocal scoir, ní bheidh an t-am agam gach rud a lua. McAdam, ar ndóighe, an pátrún a bhí ag leithéidí Aodh Mhic Dhónaill, file agus scríobhaí as Contae na Mí. Bhí. Aodh Mac Dónaill fostaithe ag Robert Shipboy McAdam. Tá a fhios ag cuid mhór daoine seo, níl mé ag dul a dhul i bhfad scéil leis. Bhí sé fostaithe, tá mé á lua seo sa mhéid is go raibh sé ag obair fá oirthear méaróige den fhoirgneamh seo ins an Soho Foundry. Tá an Soho Foundry imithe ach tá seanphictiúr ann de agus bhíodh Aodh Mac Dónaill agus Peadar Ó Gealacáin seal, file agus. Scríobhaí iontach tábhachtach eile as Contae na Mí ag obair thuas staighre anseo in amanntaí. Bhí Aodh Mac Dónaill ina chónaí in Millfield atá go díreach thart an coirnéal uainn anseo fosta. So sílim go bhfuil sé sin tábhachtach. Rud deireanach, athbheochan nó ársaíocht, agus ársaíocht ní arson about ach don aistritheoir cúinneach ach antiquarianism, antiquarianism go díreach. Agus déarfadh daoine go minic, bhuel, an athbheochanóir a bhí in Robert Shipboy McAdam nó a leithéid. nó an lucht ársaíochta a bhí ann. Agus sílim go bhfuil go bhfuil cuid den den dá rud ann. Cuid de na rudaí a dúirt sé féin i réamhrá ceann de na leabharthaí, na haistriúcháin a rinne Cuideachta Ghaeilge Uladh, luann sé athbheochan ár dteangaidh mhín mhilis mháthartha agus scríobh Aodh Mac Dónaill, an scríobhaí, fosta faoi athghiniúint na teanga. An leabhar a bhfuil muid uilig faoina chomaoin, Breandán Ó Buachalla i mBéal Feirste Cois Cuain, thug Breandán Ó Buachalla 'The First Gaelic Leaguer' ar Robert Shipboy McAdam agus sílim, sílim go raibh, sílim go seasann sé sin go fóill. Agus díreach mar fhocal scoir, má amharcann muid ar aidhmeanna The Ulster Gaelic Society, deacair a dhéanamh amach ach tá anseo sa chéad áit, to establish schools where reading, writing and arithmetic may be taught by means of the Irish language. Sílim go bhfuil sé sin an-suntasach in 1828. To publish useful books in that tongue for the benefit of the lower classes. Ní chuireann siad fiacail ann ar ndóighe maidir le cúrsaí aicme ach to collect books and manuscripts for an Irish library for a view of promoting the last mentioned object, to preserving the remains of Irish literature which are fast mouldering to decay, to maintain a teacher of the Irish language in Belfast, the educated classes in this town may be enabled to take an interest in the operations of the society and to judge of its performances. B'fhéidir go ndéarfá, well, seo the, you know, the discourse of improvement, you know, improving the, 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 the lower classes agus in 1847 uh, tógadh uh, the Falls Baths agus tá fógra ansin in sa newsletter agus you know, particular, this is particularly intended for the working classes of, of the town. So you know, an dearcadh seo go bhfuil go bhfuil go gcaithfidh muid rud éigin a dhéanamh faoin chosmhuintir agus Tá sé sin ann go cinnte, ach gan na rudaí a tharla ins na blianta seo ní dóigh liom go mbeadh na coiscéimeanna uile seo ann agus go mbeadh an ceangal sin ann le Conradh na Gaeilge ag deireadh na haoise sin. So, sin an méid atá le rá agam agus tá súil agam nár imigh mé thar an am.